Nyang pernah geujok u dayah Cetrung Jameun, inilah jawaban gobnyan geujok gata u dayah. Lôn beudôk mi, lôn woe watée nyan, santri ikot pulang. Rupanya Allah memberikan kenikmatan yang lain. Karena pernah geucok aneuëk geujok u dayah, tuboh ayah ulôn tuan masih tergambarkan bagaimana lantunan Al-Quran dipapah ikheun lé santri nyang sejumlah 100 droe, iduek ikeulileng tuboh ureuëng syik lôn tanpa suruhan apa-apa. Bergema kalimat Al-Quran karena berkat anaknya pernah disinggahkan ke pesantren. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال تعالى في آية أخرى: لا تحزن، إن الله معنا. وقال النبي في الحديث: المهاجر من هجر السوء، والمجاهد من جاهد نفسه. صدق الله العظيم، وصدق النبي رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي أنت مقصودي، ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Jamaah sidang pendengar dakwah Islamiyah, sekaligus mengikuti acara penutupan musabaqah Qiraatul Kutub di dayah yang mulia Raudatul Ma'arif 2. Marilah di awal perjumpaan kita pada malam yang berbahagia ini, kita memuja dan memuji Allah yang telah memberikan kita kesempatan untuk bisa hidup 1 tahun penuh. Sithon nyang ka u likot ureuëng syik lôn Allah geubri umu keupada geutanyoe, yakni dalam tahun 1446 Hijriah. Cukup banyak sudah kegiatan, cukup banyak sudah aktivitas, cukup le buet nyang geutanyoe peubuet. Alhamdulillah, malam ini Allah mantong geujok umu nyan ateueh keuhidupan geutanyoe, sehingga lé geutanyoe bisa menikmati indahnya tahun baru Islam, yakni tahun 1447 Hijriah. Tameulakée bak Allah Taala, beuterwujud lagée kheun Imam Al-Ghazali, nyang mana udeb tanyoe masa jameun deungon masa jinoe beujeuetlah keu udeb ureuëng nyang laba dalam keuhidupan. Artinya, uroe nyoe akan menjadi hari yang lebih baik, thon nyoe akan menjadi thon nyang leubeh gét dibandingkan deungon thon nyang ka u likot, nyang mana geutanyoe ka lheueh taudeb dalam thon nyang mulia nyan. Salawat dan salam marilah sama-sama kita hantarkan keharibaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana neuteu'oh gomi. Sallallahu alaihi wasallam. Soe nan Nabi Muhammad mi? Bék taheun. Pane mungken nan Nabi Muhammad Yakub. Nyoe lôn tanyong bak nyang dara-dara. Pat lahé Nabi Muhammad? Pat mi? Nyang ubit-ubit pat lahé? Pat Meukah nyan mi? Simpang KKA bila ui. Hai mi meutuwah, uroe nyoe meunyoe taseubut nan Nabi Muhammad, le ureuëng nyang geuanggab biasa saja. Uroe nyoe meunyoe taseubut nan Nabi Muhammad, di kalangan kita yang ber-KTP-kan Islam sekalipun, seolah-olah Nabi Muhammad nyan hidupnya istimewa, hidupnya tenang, hidupnya damai, tidak pernah beliau diusir, tidak pernah beliau diejek, tidak pernah beliau dicaci. Bahkan nama Muhammad itu ka mulai tabu watée dideungoe lé aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang kadangkala belum hadir ke tempat majelis ilmu. Malam nyoe mi meutuwah, ureuëng-ureuëng nyang ka geupeulajari sejarah, saat geuseubutkan nama Nabi Muhammad, tergetar hatinya. Meukot-kot tuboh geubayangkan perjuangan Nabi Muhammad, leubeh-leubeh dalam proses hijrah nyang akan geutanyoe cerita enteuk. Nabi Muhammad kan seorang anggota dewan yang berada di parlemen. Nabi Muhammad tidak pernah merasakan hidup yang nyenyak dan nyaman, udeb keunong AC mi hana. Nabi Muhammad hana pernah geuéh ateueh spring bed. Nabi Muhammad tidak pernah merasakan nyamannya ék moto Innova, nyamannya ék moto Avanza, moto-moto yang canggih. Nabi Muhammad adalah pribadi yang dididik, digojlok, diberikan pendidikan oleh Allah Ta'ala dengan segala tantangan kehidupan. Ureuëng-ureuëng nyang hana turi Nabi, han akan terpaut dan tidak akan terikat hatinya. Padahai lé Imam Al-Ghazali dan para ulama yang lain, seyogyanya, sepantasnya beliau menyampaikan bahwa beurangkasoe yang mendengarkan nama Muhammad, bila memang muncul rasa cintanya, hana terasa lidah akan dikheun, "Allahumma salli ala Muhammad." Nabi Muhammad sangat banyak perjuangannya, terutama untuk tanyoe mi neupatéh peuhan. Neupatéh peuhan. Hai mi, Nabi Muhammad sayang keu umat, terutama nyang leubeh utama lom keu ureuëng inong. Jameun watée Nabi gohlom lahé, Nabi belum dibi'sahkan menjadi rasul. Ureuëng inong hana yum, beutôi bukon? Lahé ureuëng inong geuyue poh. Lahé ureuëng inong menjadi aib. Kenapa tidak bisa mereka dibawa dalam peperangan? Ureuëng inong nyan hanjeuet keureuja brat. Ureuëng inong nyan tidak mampu menghasilkan ekonomi. Urusan mereka hanya leboe, dapur, sumur dan kasur. Sehingga watée masa sebelum lahirnya Nabi Muhammad, sebelum dibi'sahkan Nabi Muhammad, masa jahiliyah, ureuëng inong hana yum. Uroe nyoe di gampông Teupie Resep, ya, Alue Garot. Padum jeulamé noe mi? Padum jeulamé? 30. Tinggai Alue Garot tinggai payah 30. Ladôm mi meucanggih-canggih, pulom jinoe jeulamé karab trok 6 juta. Sang-sang ureuëng inong nyang göt adalah ureuëng inong nyang tinggi jeulamé. Pulom pakai bajée PDH, bajée warna kunéng nyan, kan? Watée tatanyong, padum jeulamé dara? Ilôn teungku lôn keureuja bak kantô. PNS kon, honor, padum sibuleuen gaji? 30 uroe. Padum jeulamé tanyong lé aneuk agam? Kamoe pakai bajée PDH, 35. Sagoe jih bajée putéh, 40. I teungku meunyoe 40 manyam, geutem jak bloe moto Avanza keudroe. Hanjeuet meuhai-meuhai jeulamé mi. Ingat marwah kita. Sebagus perempuan Islam adalah mereka yang rendah maharnya. Yang penting suami hadir lam udeb ureuëng nyang peuteupat kiblat. Nyan trok teungku-teungku. Bék gélung di ureuëng nyoe. Nyan trok rumoh droeneuh, jak lamar aneuëk nyang gohlom kawen, bék meuhai-meuhai jeulamé. Dua-dua manyam neutulak, yue lé hana peue-peue. Beutôi. Keupeue man meuhai jeulamé, jeulamé 20, 30, ureuëng agam na akai droe geuh. Uroe nyoe nikah singoh meurumpok, "Dek, engkaulah bulan, engkaulah bintang. Tanyoe sehidup semati. Ujong buet nan teupeue mi, bi mutang jeulamé siat, Dek." Itanyong lé peurumoh, "Pajan neubayeue, Bang?" "Kiamat, Dek." Nyang teuga hakim ka lheueh kawen gohlom bayeue jeulamé di lakoe. Woe lom bak sot mi, Nabi Muhammad itu sangat besar perjuangannya, terutama bagi kaula perempuan. Bahkan malam nyoe sebagai salah satu bukti kita mengenang bagaimana perjuangan dan sirah kehidupan Nabi Muhammad. Tameulakée dua uroe teuk, saboh masa watée tanyoe ka tawoe bak Allah Taala, geuhalau dikumpulkan di padang mahsyar. Watée nyan Allah neukheun lé geuhisab geutanyoe, geukheun gata banbandum nyang na di gampông Teupin Reusit, khusus di dusun Alue Garot bersama dengan Nabi Muhammad dalam syurga. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah sama-sama senantiasa kita iringkan kepada al dan sahabat keluarga beliau sekalian yang telah memberikan dedikasi terbaik, kontribusi terbaik kepada perjuangan Nabi Muhammad mi. Cukup luar biasa perjuangan para keluarga Nabi, terutama Siti Khadijah. Siti Khadijah sepertiga daripada hartanya penuh nanggroe Arab. Kaya that-that Siti Khadijah. Tapi karena beliau menikah dengan Nabi, dibi'sah Nabi Muhammad menjadi rasul, hana neuthée harta neuhabéh demi perjuangan neumé ajaran Islam. Bahkan Khadijah pernah berkata, "Ya Rasulullah, dalam perjuangan droe neumé ajaran Islam dulunya, saya punya finansial, lôn na harta, lôn jok untuk droe neumé perjuangan Islam. Uroe nyoe harta nyan ka abéh." Jadi pakriban Khadijah, cuma na tuboh nyoe. Seandainya lôn wafeuet, seandainya lôn meuninggai, sedangkan Islam ini masih membutuhkan perjuangannya, saboh masa meunyoe teukeudi neujak, hana tutue bak saboh krueng, neukueh uruek kubu lôn, neucok tuleueng neuikat ngon taloe, beujeuet keu tutue guna neumé perjuangan Islam. Itu tutur kalimat yang diutarakan oleh Siti Khadijah. Maka patut lé geutanyoe disampaikan oleh para alim ulama. Imam Al-Ghazali menjelaskan dalam kitab Bidayatul Hidayah, bagi seorang manusia yang mengucapkan selawat kepada Nabi, bék tuwoe-tuwoe tairingkan kepada al dan keluarga Nabi Muhammad. Kepada para alim ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar kedua-duanya, yang lôn tuan peumulia mi meutuwah, kepada ayah rohani, gurée kamoe, gurée geutanyoe banbandum, tameulakée ayah beusabe dalam kesehatan untuk mengentaskan keawaman bagi bandum ureuëng nyang na dalam pelosok kehidupan yang haus akan ilmu pengetahuan. Selanjutnya kepada keluarga droeneuh nyan, kepada bandum guru-guru nyang na, terutama malam ini nyang lôn tuan peumulia Abi di Paya Dua. Selanjutnya pimpinan, yaitu gurée lôn tuan Abi Muzakir, gurée lôn tuan Teungku Zakaria, gurée lôn tuan Teungku Muttaqin, Bapak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat nyang ka meusapat di gampông nyang mulia nyoe. Nyang lôn tuan hormati bandum guru-guru nyang na di dayah Raudatul Ma'arif 2 di Alue Garot nyoe, adoe-adoe ulôn tuan nyang seperjuangan dulunya di dayah Raudatul Ma'arif Al-Aziziyah di Cetrum. Nyang lôn tuan peumulia bandum thalabah, wali santri, bandum pengunjung nyang ka hadir, yang tidak mungkin kita sebutkan namanya satu persatu. Tameulakée bak Allah Taala, duek geutanyoe malam nyoe beugeutulét sebagai duek nyang peunoh rahmatnya Allah. Amin. Mi neutem deungoe ceuramah? Beutôi. Padum jeuem? 4 jeuem. Padum jeuem? 4 jeuem. Meunyoe 4 jeuem neuduek beugét, insya Allah ilôn kuat woe ureuëng droen tinggai. Hai mi, malam nyoe bagi hadiah, hai tameudawa ngon aneuk miet nyang cok juara bunoe. Insya Allah tapeugah haba kureueng leubeh sijeuem ataupun sijeuem leubeh bacut. Nyang peunteng peue nyang tapeugah beuneudeungoe mandum. Ceuramah nyoe mi, adak tu'ét nyang peunteng beutamong mandum. Ketimbang panyang itamong siteungoh, soe leubeh gét? Neujaweueb. Soe leubeh gét tu'ét itamong mandum ketimbang panyang itamong siteungoh? Ceuramah, ceuramah kan peue laén. Payah tapeugah haba ureuëng droe. Neutem deungoe ceuramah? Ha, insya Allah. Na reuncana neudeungoe lagu. Lagée nyoe su peue lagu. Hai dah meudawa ngon ureuëng son. Insya Allah, duek geutanyoe beumanfaat malam nyoe. Geutuléh lé malaikatnya Allah. Ingat lôn tuan dalam kitab Tazkiratus Sami' wal Mutakallim, dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin, geusampaikan bahwa ureuëng-ureuëng yang hadir majelis ilmu, ke hadapan majelis ilmu, yang mereka menempuh satu jalan untuk mendapatkan ilmu, maka Allah akan menjanjikan jalan kepada mereka untuk tamong lam syurga Allah. Yang selanjutnya pula, tanyoe yang hadir malam nyoe mi meutuwah, geutuléh lé para malaikat, geuucapkan istighfar lé para malaikat, yang selanjutnya geubentangkan sayapnya, bahkan diucapkan istighfar hattal haitanu, hattal haitan, dalam pruet bahri laut. Eungkot-eungkot nyang na lam pruet laut diucapkan istighfar bagi soe? Bagi-bagi geutanyoe nyang tem hadir bak majelis ilmu, bahkan tidak ada martabat tertinggi, yakni setelah martabat nubuwah, kecuali adalah martabat ureuëng nyang mita ileumé. Dan meulakée bak Allah Taala dengan hadir ureuëng droen mandum malam nyoe, beugeupeuamphon ubena desya geutanyoe banmandum. Amin. Dari gaya seuôt aleuem sang, dari gaya seuôt amin teuga le sang desya mi, ya. Ka jeuet tameulai mi. Nyang dara-dara cong balée neutem deungoe ceuramah. Beutôi. Watée neujak keunoe sigohlom, bunoe sigohlom neujak na seumayang Maghrib. Padum rakaat seumayang Maghrib? Lhée, meutuwah, jeuet tacok keu calon meulintée. Suboh na seumayang. Nyang beutôi. Na baca doa kunut. Kiban doa kunut, "Allahumma laka sum, wa laka sumtu." Ka jeuet mi. Insya Allah akan kita sampaikan beberapa poin yang menjadi nasihat terutama bagi pribadi ulôn tuan dan umumnya kepada jamaah sekalian. Jinoe geutanyoe mulai bagaimana kronologis dan perjuangan hijrah Nabi Muhammad dalam membawa ajaran Islam. Neutem deungoe mi? Na neukunci rumoh? Na neumé lakoe neuh? Pat geuduek? Ah, hana pun teunuwoe neupeugah, beuh. Mi meutuwah, sekarang kita sampaikan bahwasanya tahun baru Hijriah nyang geutanyoe peringati nyoe, jameun ureuëng Islam hana thon lam udeb. Tidak ada tahun dalam kehidupan mereka. Nyang na ureuëng Islam jameun geuingat momen-momen yang terjadi dalam sebuah tahun. Contoh, watée lahé Nabi Muhammad geupeunan deungon thon gajah. Tidak ada tahun sendiri. Saban lagée geutanyoe watée lahé tanyoe jameun ureuëng-ureuëng tuha. Pasti watée geutanyong lé ureuëng bak yah teuh, "Pajan lahé aneuëk droen kumaon?" Geuseuôt lé yah, "Watée karu DITI." Bahkan na nyang parah lom, "Pajan lahé aneuëk neuh?" "Watée lôn pula karet bak cot." Karet jeuet keu ukuran lahé tanyoe. Itu tradisi yang terjadi terhadap kehidupan ureuëng Arab jameun hana thon. Sehingga lheueh Nabi wafeuet, geudueklah inisiatif daripada Umar bin Khattab, geudueklah peureuté sahabat. Rapat mereka, hanjeuet umat Islam hana thon, sehingga kita payah untuk melakukan aktivitas baik itu ibadah, muamalah dan lainnya. Sehingga teubiet pendapat na nyang peugah tapeugét thon satu Islam adalah lheueh Nabi lahé. Hana cocok, atau lheueh Nabi geubangkét menjadi rasul. Hana cocok. Singkat cerita, dalam saboh riwayat geusampaikan pendapat lé Imam Saidina Ali karamallahu wajhah, peue neukheun, "Bak lôn na saboh pendapat, peue atra ya Ali, tapeujeuet thon sa Hijriah, thon sa Islam adalah setelah Nabi hijrah meninggalkan kota Mekah, berangkat singgah di kota Madinah." Pakon meunan Ali? Peue atra alasan droeneuh sehingga neupeujeuet Tahun 1 Islam itu adalah tahun setelah hijrah Nabi Muhammad. Disampaikan lé Imam Saidina Ali sebagai bentuk tafaul dan tabarruk. Islam berkembang setelah Nabi meninggalkan kota Mekah dengan hiruk pikuknya yang akan kita ceritakan nanti. Lheueh geukeubah kota Mekah, watée nyan Nabi berangkat ke kota Madinah. Setiba di kota Madinah, dari hinan mi meutuwah Islam mulai bangkit. Dakwah Islam diterima di semua kalangan. Bahkan Islam sudah punya kepemerintahan. Selanjutnya, Nabi ka neumulai prang kafé-kafé Quraisy, kafé-kafé Yahudi yang tidak mau tunduk kepada Islam setelah Nabi berada di kota Madinah. Dengan harapan geutanyoe geukheun lé Saidina Ali, tapeujeuet thon 1 Islam adalah setelah hijrah Nabi dengan tujuan semoga Islam bangkit. Kheun Imam Saidina Ali tersebut rasanya terwujud lam udeb tanyoe mi. Tanyoe nyang na di gampông, teupin resep nyoe. Tanyoe nyang na di gampông, di dusun Alu Garot nyoe, yang tidak pernah melihat wajah Nabi, hana pernah taeu wajah Nabi, tapi Islam hadir dengan tenang, dengan kental, dan sangat yakin bahwa Islam agama yang benar. Ini adalah salah satu wujud daripada doa dan lisan yang diucapkan oleh Imam Saidina Ali. Yang selanjutnya, mi meutuwah, dalam saboh riwayat, ikhtilaf ulama terhadap peu kheueh Nabi geuhijrah bak 1 Muharram ataupun pada akhir Safar. Na nyang berpendapat pada akhir Safar, na nyang berpendapat bak buleuen Muharram, tapi yang benarnya adalah uroe Senin Nabi tiba ke kota Madinah. Bagaimana sirah dan perjuangannya? Jinoe geutanyoe sampaikan. Mi meutuwah. Sebelum Nabi berangkat menyampaikan hijrah ke kota Madinah, Nabi pernah melalui masa-masa yang pahit di kota Mekah. Pajan nyan mi, watée Abu Thalib ka meuninggai, watée Khadijah ka meuninggai, Nabi sempat singgah ke kota Taif, di Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Setelahnya, sithon sebelum Nabi hijrah, terjadinya embargo yang luar biasa. Peue makna Teungku? Disiksa ureuëng-ureuëng yang menganut agama Islam di kota Mekah dengan biadab oleh kafir Quraisy. Kiban contoh Teungku, sigohlom hijrah Nabi na saboh cerita Abu Usamah. Peue nyang kejadian Abu Salamah, apa yang terjadi terhadap kehidupan beliau? Dipeupisah antara gobnyan dengan aneuk, dengan peurumoh, sehingga beliau hijrah sidroe. Ci neubayangkan, udeb bersama, geuhijrah lagée contoh hinoe keudeh u Medan, hana pernah geuwoe lé u kampung semula, tetapi dalam perjalanan beliau dikheun lé kafir Quraisy untuk menghalangi beliau. Apa yang disampaikan oleh kafir Quraisy, "Ya Abu Salamah, kalau engkau mau berangkat hijrah, hijrahlah sendiri, jak keudroe. Bék pakat aneuk ngon peurumoh." Nan teupeue nyang teujadi mi? Tinggai peurumoh gampông ipeudeuk. Hana ibi makanan, hana ipeureumeun, disudutkan, bahkan peurumoh Abu Salamah tiep uroe geujak bak padang gurun, geujak kalon bayang-bayang lakoe geujak jemput gobnyan berderai air mata setiap waktu. Hai neu ya, Teungku dakwah itam bacut dah. Ya, meunyo geupeuék lé Teungku Jufri hi putéh ya. Watée taeu poto hi umu 25 thon nah. Oh trok rupa jih ka 35 ah. Hana peue mi, tawoe lom bak sot. Begitu beratnya cobaan yang dihadapi oleh sahabat Nabi Muhammad. Oleh nyan na lom keluarga Yasir. Kiban phet udeb keluarga Yasir? Ikeue mata Nabi. Karena memilih masuk dalam agama Islam, peue nyang teujadi mi? Itôb bak pruet ngon tombak dikeue mata Nabi. Nabi hanya bisa melihat fenomena tersebut, geukheun lé Nabi, keluarga Yasir, mereka akan menjadi penghuni syurga. Oleh nyan na sidroe paman Utsman bin Affan, icok lé kafé Yahudi, kafé Quraisy yang ada di kota Mekah. Apa yang mereka lakukan? Ibalot jaroe dari anyaman yang terbuat dari pelepah kurma. Meunyoe istilah geutanyoe adalah tika teuke mi. Icok apui itot sehingga tutong jaroe paman Utsman bin Affan demi mempertahankan akidahnya. Le that cerita, bahkan ada seorang sahabat nyang masa udeb di Mekah kaya raya menjadi saudagar. Watée lheueh geutamong Islam, rencana keuneuk hijrah, perintah Nabi Muhammad, apa yang dilakukan oleh kafir Quraisy? Kah jameun. Masa udeb di Mekah meuténg panéng jameun. Udeb berusaha neumeukat bersama kamoe, baru kaya. Uroe nyoe harta kubah mandum di Mekah, hanjeuet mé saho. Ngon siôn bajée geubeudôh geubeurangkat lé sidroe sahabat Nabi nyan meninggalkan kota Mekah. Na pét mi? Na pét mi? Santri pat? Ho ka santri, nyoe wali santri, tulông deungoe bacut. Mi meutuwah, watée neujok aneuëk u dayah, nyoe cerita takaitkan dengan hijrah. Jak keunoe u dayah juga bahagian daripada hijrah, meninggalkan kampung halaman, meninggalkan keawaman, meninggalkan jahé mita iéleumé keunoe u dayah Rama Dua. Neuingat mi, meunyoe na aneuëk ipeugah, "Mak, neucok lôn, han ék kuduek lé," bék neutem mi. Na neukalon bunoe kiban istimewa. Hawa dikanya, aneuëk geutanyoe beuék u ateueh, beujeuet dicok juara, lagée tujoh droe, lagée nam droe aneuëk nyang ék ateueh panggong bunoe. Itu harus kita pahami. Bék sampai mi kan. Lakée suara beudôh habéh. Mi, tacerita masalah dayah bacut. Bék sampai lé neujok aneuëk keunoe u dayah, itanyoe jeuet keu wasit dan jeuet keu hakim lam udeb. I gurée kadang kala geuseumeubeuet i dayah bacut meucukée aneuëk tanyoe jak u dayah, tumpang keu ié. Óh lheueh nyan silak arok. Nan teupeue kalimat geupeuteubiet, "Bék neujak poh-poh aneuëk lôn." Kalimat paleng ganji geutanyoe, na neutoh. Droe kupeulahé, bék neupoh lé droe aneuëk. Watée takalon keujadian di rumoh, geuyue bak aneuëk sigoe hana item, dua hana item, lhée ngon tapak geurôn. Bak abah bék geupoh-poh. Meunyoe ipoh lé teungku, geupeuék keudeh u kantô camat. Hék that teungku seumeubeuet mi. Pulom kadang kala aneuëk-aneuëk miet TPA nyang buet-buet, ubé-ubé aneuëk miet nyang peureubah lampu bunoe. Nyan meunyoe ibeuet na 10 droe ateueh balée, 10 macam pikeran nyan. Oh, jeuet. 10 macam pikeran nyan. Geubeudôh lé ustazah, geubeudôh lé teungku seumeubeuet cong balée, geujak sagoe jih geukheun. Alèh teubaré a. A, imeusu ilikot, "Teungku!" Jikheun keu lôn, ka saboh ilée. Óh lheueh nyan teungoh geupeudamé bék karu. Watée geupeudamé bak sagoe, ikheun bak sagoe rot deh, "Teungku! Ilôn han ék kubeuet lagée nyoe keujeuet, tieb malam ijutok punggong lôn rayeuk." Geubeudôh teungku geupeudamé rot deh. Lheueh geujak keudeh. Karu rot noe. Rot noe cukôp parah. Peue atra keujadian, Teungku? Meunyoe malam nyoe hana neupeubla nyoe kuhôi yah keujeuet. Tieb malam sabe igeutie boh lôn. Aneuëk miet ubit macam mi. Gohlom tapeugah nyang elanya teungku. I teungku watée geuwoe dayah Catrueng gak seumeubeuet keunoe bak dayah Rama Dua. Troh keunoe gantong keudeh, keupiah lagak ijakrong bèrèh hie ju. Aneuëk muda India. Sibuleuen geuseumeubeuet, keupiah mulai singét. Bak geupeudaté aneuëk geutanyoe. Na lhée buleuen geuseumeubeuet aneuëk geutanyoe. Ijakrong ka keureuting. Keupiah kamboh situi. Hana meuteumé gantoe, pakon? Karena tieb uroe gadoh geupeudamé ureuëng-ureuëng nyang karu. Kita sebagai wali santri harus sepakat deungon aneuëk. Tajok u dayah, jok urusan gurée. Bunoe lôn tuan na lôn meuceukeut ngon Teungku Zakaria di balée. Teuingat lôn tuan jameun nyoe abi lôn ceurita bacut keu peungalaman. Watée glah dua lôn di dayah Catrueng, abi seumeubeuet saboh. Nyoe didikan bukan karena landasan kebencian. Pernah saboh masa kamoe hana meutasrif. Watée nyan geubeudôh abi post up 150 goe. Jaroe watée dijak umon nyang manoe. Itrong i lengon. Na beungéh hana. Kenapa? Hari ini karena didikan seperti itu, bukan berlandaskan kekejaman, kon karena bit-bit benci, Tapi karena ingin mendidik tarbiyah dalam kehidupan, uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng. Karena geuseuntok di dayah jameun. Maka konsep tajok aneuëk u dayah, geutanyoe beukompak ngon teungku. Kiban geukheun lé Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim, baru terwujud pendidikan beuna lhée boh faktor. Yang pertama, adanya santri. Ha, mungkin sidroe gurée geuwoe geuseumeubeuet geukheun, "Wahai tameh-tameh sekalian, wahai bangku-bangku sekalian." Nyoe watée kalon lé ureuëng teungku geuseumeubeuet ngon tameh, ianggap ju ureuëng pungo. Kiban cit, konsep pertama ada santri. Yang kedua, na gurée. Meunyoe hana gurée nyang seumeubeuet, na ureuëng beuet, maka gurée-nya adalah syaitan. Han jalan pendidikan ada murid tanpa guru. Nyang keulhée tidak kalah penting mi meutuwah, na wali santri nyang kompak ngon guru. Watée takalon aneuëk geuyue jak u blang, watée takalon aneuëk geuyue gotong royong, kita tidak perlu mengambil pusing, karena itu mendidik kepribadiannya jeuet keu ureuëng nyang memang meuguna di masa yang akan datang. Nyoe ladôm geupeugah lagée lôn tuan, dayah An-Nahla kebetulan di Lhokseumawe agak terpadu bacut karena kota. Jadi mi trok bak bu na catering, trok bak bu geuprotes, geukheun, "Teungku, nyan aneuëk lôn, i rumoh, hantom lôn bi makanan keueung-keueung. Hinoe dayah neutagun sambai, neuyue boh saka bacut." Na dua uroe kemudian, khauri nujoh bak rumoh gobnyan. Geuundang teungku untuk pimpin samadiah. Watée takalon geuhidang bu keu aneuëk geuh, kon campli, kon campli hana teupé, bak-bak campli lam pingan. Nyoe keunoe u dayah peugah bak teungku, "Aneuëk lôn hana lôn cutiet, aneuëk lôn hana lôn dot. Lhée uroe aneuëk tinggai dayah lagée nyoe kon pre trép nyang na i kula, trép pre. Trép pre bu kheun, dua uroe gampông habéh gadôh kaméng gob." Lhée uroe gampông geukheun hai kupike lé teungku, gaya saboh. Habéh Muzakir, habéh Paya Dua, kadangkala sireutôh boh geupike, hana pernah geumeungeuluh. Maka uroe nyoe konsep harus adanya korelasi lhée boh sektor. Aneuëk miet beuitem beuet. Ureuëng syik beuseupakat, gurée beuitem seumeubeuet. Salah saboh di antara tiga faktor ini tidak terwujud, maka mustahil pendidikan akan terwujud dalam kehidupan mi meutuwah. Hék tapeubuet aneuëk miet. Cukup luar biasa. Pulom nyang kadangkala tamat SMP, trok bak ék tu ada peungon. Teungoh ibeuet malam, lagée contoh suasana hinoe. Lôn tuan juga pernah kadangkala watée taseumeubeuet jiôh WC ikheun bak gurée-gurée, "Ustaz, pakon lôn sakét ék, keujeuet man nak peungon." Ka lom. Beudôh gurée karena na ék iduek i dayah, geusatoe geuintat keudeh ukeue WC. Trok keudeh ukeue WC, geuneutôp pintoe, ikheun lé aneuëk nyan, "Bék neutôp pintoe." Iji bunoe uroe bali pajoh boh jengkol. Bék geuntot di maté bui sampéng. Peuha pintoe, i teungku geudong ikeue, itôh ék, itrak ék, rab abéh, i teungku iteubiet bintang rot ateueh. Karena ulah aneuëk geutanyoe, maka uroe nyoe harus kita hargai bagaimana perjuangan pendidikan di dayah. Konsepnya adalah neucok aneuëk neujok u dayah walaupun harus berjuang sedikit. Karena Nabi Muhammad mi dalam namai ajaran Islam, terutama dalam proses hijrah, beliau sangat luar biasa membawa Islam ini dengan penuh perjuangan. Watée Nabi neuék u bukét Guha Sur, nyan hana neupakék silop. Lôn baca dalam kitab Rafiqil Makhtum. Hana geupakék silop Nabi. Geuék cot, geuék gunong, geujinjét, kon geujak tapak lagée geutanyoe, tapi geucingklot. Pakon geucingklot? Supaya bék meueuncit tapak i likot. Keupeue tujuan, peue keudroe geuh? Kon demi selamatnya agama Islam. Peue atra nyang jeuet tacok dari ibrah perjalanan hijrah Nabi Muhammad, Teungku? Yang pertama, Nabi Muhammad han neumeugrak di kota Mekah sebelum ada perintah dari Allah Ta'ala. Begitu juga watée Nabi kana dalam Gua Sur. Watée nyan na saboh keuadaan nyang mana Abu Bakar sangat gundah. I luwa na Suraqah, Na kafir Quraisy yang ingin mencari Nabi karena ditawarkan akan diberi tujuh boh unta. Kalau kita akumulasi anggarannya 7 miliar. Iseutôt Nabi Muhammad, idong bak pintoe guha. Bak pintoe guha tersebut meunyoe disampaikan dalam kitab, na rambideuen nyang diikat jeulabah. Oleh nyan na merpati nyang ditoh boh untuk menutupi jejak Nabi Muhammad. Sehingga Abu Bakar khawatir. Peue atra geutanyong lé Nabi, "Pakon ya Aba Bakrin droeneuh khawatir?" Geujaweueb lé Abu Bakar, "Di luwa na ureuëng nyang akan poh geutanyoe seandainya bacut mantong ikalon u yup, ka deuh tanyoe ya Rasulullah." Nabi teuseunyom neukhém, neukheun lé Nabi, "Tanyoe dua droe ureuëng nyang hijrah, wahai Abu Bakar, nyang keulhée adalah Allah Ta'ala bersama kita. La tahzan, jangan engkau gundah, jangan engkau khawatir. Innallaha ma'ana, Allah bersama geutanyoe." Peue atra nyang jitacok dari cuplikan kejadian tersebut, Nabi Muhammad menggantungkan segala urusan kehidupannya, walaupun dalam keadaan paceklik, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sama ngon tanyoe mi? Na sama ngon tanyoe? Itanyoe kadang kala uroe nyoe taseumbahyang, taibadah, tamita-mita watée. Tamita taeu pajan na watée luweung. Sedangkan Nabi Muhammad meluangkan waktu untuk beribadah, mengingat kepada Rabbnya. Nabi neuibadah sembahyang, disampaikan oleh Siti Aisyah sampai bengkak kakinya. Dalam saboh riwayat nyang lôn tuan baca, Nabi, tumét Nabi sampai cerah lagée ureuëng nyang sering jak u blang, deuk warna mirah kulét dalam. Karena neusujud, neurukuk, neuibadah, tidak mengenal ruang dan waktu. Beliau menyediakan waktu untuk beribadah. Geutanyoe laén mi. Taibadah lagée sak labah ibadah. Watée masa meuteng panéng kadang kala tapeugah bak teungku, teungku neumeudoa keu lôn bacut. Watée ka le hareuta, Allah gadôh lam udeb. Watée gohlom na raseuki, kadang kala u masjid sering. Watée hana raseuki, u majelis taklim sering. Watée ka geujok hareuta lé Allah Ta'ala, Allah mulai gadôh lam udeb. Itu yang kita dapatkan dalam kehidupan tanyoe. Mi lôn teumanyong jeuet. Jeuet mi. Peue atra maksiet nyang neuteupeue lé ureuëng droeneuh nyang paleng le peubuet lé ureuëng? Meuzina mantong le keuluwarga nyang seulamat dari berzina. Tapeugah meujudi mantong le keuluwarga nyang seulamat dari perjudian. Tapeugah mabök-mabukan cukôp le keuluwarga di Alue Garot nyoe nyang mantong seulamat dari mabök-mabukan. Tapi mi, éh neuteujeuet jamin. Keuluwarga tanyoe mandum seulamat dari desya meninggalkan solat. Oh Teungku, lakoe lôn geuseumbahyang, aneuëk neukiban. Oh Teungku, aneuëk lôn seumayang, adoe neukiban. Peurumoh nyang agam, peurumoh kiban. Óh lheueh nyan cucoe neukiban. Keluarga kita bagaimana? Hana meusidroe ureuëng. Lôn sendiri tidak bisa menjamin bahwa keluarga saya semuanya adalah orang yang tidak meninggalkan solat. Alhasil, maksiat paling rayeuk nyang geupeubuet lé ureuëng adalah meninggalkan solat. Sedangkan Nabi geuingat kepada Allah Ta'ala dalam keadaan senang, dalam keadaan genting, dalam keadaan sempit, dalam keadaan luwah, beliau selalu Allah terikat dan terpikat lam até. Neutem mi, geutanyoe tajadikan Allah sebagai tempat menggantungkan segala urusan. Neutem buhan. Neutem buhan. Meunyoe neuseumayang keu soe? Ha? Beutôi keu Allah Ta'ala. Na keujadian di gampông lôn. Seumayang taraweh. Inoe padum rakaat seumayang taraweh? Padum? 23 saban cit. Nyoe bukti ibadah tidak pernah kadangkala terwujud karena Allah. Kiban seumayang taraweh, pasti geupiléh-piléh imum. Ho nyang le, nyoe lôn peugah perbandingan, meunyoe na saboh meulasah geubaca ayat panyang-panyang, saboh meulasah geubaca ayat paneuk-paneuk tajam lom, nyang tok nyang le ureuëng kira-kira? Nyang tuét, nyang tajam. Meunasah nyang tuét ayat tajam geuseumayang, nyan nyang le ureuëng. Keujadian di gampông, geubeudôh Wak Minah ngon Wak Romlah takheun laju. Geujak seumbahyang u meunasah. Geubaca bak jadual malam nyoe Teungku Maun dan imum. Teungku Maun ithée tajam geubaca Fatihah. Rupa jih watée trok keunoe u meunasah, dijadualkan safari, geujadualkan safari lé Abi Muzakir, jeuet keu imum Teungku Maulidin, disu geucukôp lagak. Fatihah, bismillah, saboh nafah. Siminét. Teukeubi. Allahu Akbar. Mi Wa Minah bak kulah teuingat laén that imum malam nyoe. Teukeubi siminét. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lagée Darwin Hasibuan. Teuingat lam até Mi Wa Minah nyoe poh 12 tawoe malam nyoe. Alah bah kuseumayang keudeh, kadôm rakaat phon sagai. Geuteukeubi Allahu Akbar. Geubaca doa iftitah, di imum abéh Fatihah geubaca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Surah Al-Baqarah ni. Poh 11 malam, gohlom béh saboh rakaat. Lam até teuingat, hana utak Teungku Imum. Rakaat keudua, Yasin. Teungoh geuseumayang teubiet su lam até bibit paléh Teungku Imum. Lheueh dua rakaat geubeudôh geuwoe, geukheun sira geujak, "Ék taseumayang meunasah." Malam singoh kujak masjid. Rupa jih malam singoh imum hinoe meunasah, malam singoh jadual di meuseujid. Óh ban trok keudeh geudeungoe teukeubi, "Allahu Akbar." Imum sot lagoe. Peue na imum laén di Alue Garot nyoe? Geubeudôh geukheun, "Hai Teungku Imum, bék lambat-lambat that. Ikamoe ureuëng tuha, asam urat, reumatik, cukôp le. Borom-borom gohlom teumé pajoh. Beutajam bacut." Jeuet dua seksi. Geubeudôh geubalek beutajam. Fatihah saboh nafah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Mari asai tajam. Amin. Ka biasa geumulang ayat panyang, tuwoe ayat tuét. Ban geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna," hana meupuléh lheueh nyan. "Inna," 5 minét mantong inna. Ikheun lé aneuk miet likot, "Inna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ikhlas mi. Nyoe karena Allah kan? Hana. Ibadah yang kita lakukan sangat banyak dalam kehidupan. Tidak pernah kita kedepankan Allah. Ureuëng nyang ka geupeuduek Allah dalam ibadahnya, maka yakinlah peue mantong nyang geupeubuet akan mudah. Meuzikir akan mudah. Meuseudeukah akan mudah. Peulom geujok keunoe u dayah, tidak terasa akan mengalir hartanya kontribusi terhadap dayah. Nyoe mi neukalon dayah lôn tuan bunoe, troh lôn kalon, ya Allah Tuhanku, neubi beuberkembang dayah cabeueng teumpat lôn mita ileumé jameun. Asai lôn jak dakwah, asai lôn kalon keunoe, pasti rasa senang ada dalam hati. Siapa yang mampu memberikan kontribusi, lagée kamoe peugah deungon Teungku Wan bunoe, nyoe tanggong jaweueb geutanyoe ureuëng gampông. Pak Geuchik, lôn sangat terharu, Pak Geuchik. deungon peue nyang droeneuh peugah bunoe. Neusapot dayah nyoe bagoe cit. Seandainya pemerintah gampông tidak akan seirama dengan dayah, dayah tidak akan berjalan. Dayah lôn tuan mi sebagai satu pengalaman, peuet boh teumpat ka pinah. Pakon? Kadangkala siklus dan keadaan tidak mendukung. Alhamdulillah, Allah kirim dengan berkat doa ayah di Cut Trueng menetap kamoe di Muara Satu dan masyarakat sangat sinergik untuk membantu dayah. Uroe nyoe meunyoe na jakeuet, neujok keunoe dayah geupeudong lé balée lagée nyang takalon. Óh lheueh nyan, kadangkala watée na geupeugét, na acara-acara, kita yang hadir untuk memberikan kontribusi. Dan malam nyoe lôn tuan sangat bahagia, lôn deungoe Abi geupeugah, ureuëng gampông juga ikut membantu untuk menyukseskan acara lagée nyoe. Nyoe bée péng mi meutuah, 30 juta. Nyan merupakan angka yang rayeuk bagi seorang yang memang tidak peduli terhadap harta. Siapa yang akan memikirkan ini? Geutanyoe bandum mi meutuah. Neucok neujok seudeukah u dayah. Neutem ban. Ha. Tapi bék cit, meunyoe meuseudeukah kareuna peureulée pujoe lé gob hana peureulée. Ladôm ureuëng watée geujok seudeukah u meuseujid, geujok seudeukah u pesantren, watée uroe Jumaat ipeugét peungumuman. Peungumuman, peungumuman. Sabok sak semen dari hamba Allah sekian. Assalamualaikum. Hana seunang até geuh kareuna ihôi hamba Allah. Geubeudôh ngon meurumpok ngon panitia meuseujid. Teungku, keunoe ilée. Pajan an nan kée meugantoe keu hamba Allah. Ulang peungumuman. Beudôh panitia bék hana jadée semen, geuulang peungumuman. Peungumuman, peungumuman, sabok sak semen Jumaat nyang ka u likot, lôn ralat, nan gobnyan Teungku Abdul Maun bin Brandy. Sekian, assalamualaikum. Hana puah batén geuh. Kareuna keu lillahi ta'ala. Geuhôi lom panitia keunoe ilée. Nan lôn ka beutôi, tapi bak uram na haji. Barô lôn woe di haji, hareuga tiket 60 juta. Lôn beurangkat ngon péng lôn, hana kulakée péng droeneuh. Neuboh bak uram Teungku Haji, neukheun lam reukueng. Panitia ka beurigén. Saboh semen 15 goe peugét peungumuman. Peungumuman, peungumuman. Saboh sak semen 15 goe Jumaat nyang ka u likot. Lôn ralat, nan gobnyan Teungku Haji Abdul Maun bin Brandy, ureuëng jih agak pungo bajeueng. Saboh sak semen 15 goe peugét peungumuman, beurigén teumi. Jangan sampai kita berbuat seperti itu dalam kehidupan. Kembali kepada topik pembahasan, Nabi Muhammad dalam segala kondisi beliau tetap mengedepankan Allah dalam hidupnya. Watée geubi sijeuem mi, tinggai 10 minét teuk. Lôn peugah bacut masalah jak beuet jeuet. Mi, hijrah paleng gét adalah tatinggai gampông bagi geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe, tatinggai gampông, neucok neujok bak teumpat pendidikan agama. Jangan pernah termindset. Nyoe lôn peugah keu wali santri bacut dan ureuëng gampông. Seandainya na pikiran, nyoe lheueh tamat muadalah, bunoe na lôn baca. Muadalah jenjang SMP lôn cok aneuëk lôn jok u bak SMA. Hana ijak beuet lé, nyan dosa rayeuk. Tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu pengetahuan agama adalah dosa rayeuk lam udeb. Meunyoe seandai jih ureuëng syik geudukong, tanyoe nyang ikut merasakan dosa tersebut. Mi, nyoe lôn peugah cerita droe lôn mantong. Nyoe malam nyoe nyang neukalon lé droeneuh. Ureuëng nyang jameun reuncana jak kuliah. Watée geulah lé SMA tamat di sikula. Geukheun lé guru lôn Pak Muntasir, Allah yarham almarhum. Ikah Taufik kajak kuliah, lôn urok bidik misi, na beasiswa. Watée nyan lôn woe rumoh, lôn meurumpok ngon mak, "Mak, lôn ka tamat, lôn jak kuliah mantong." Dudoe lôn peukeue bak ayah lôn tuan almarhum. Lôn neuk kheun, "Neuk, kuteupeue peue kaneuk peugah." Bunoe ka lheueh cerita lé mak keuh. Kapeugah kaneuk jak kuliah nyoe. "Nyoe ayah, neuk, lôn hantom kulakée bak kah. Lôn hantom kumohon bak kah, kah aneuëk lôn nyang keusikureueng, uroe nyoe ka tamat SMA kabeh kujok hak kah. Jinoe katem neuk. Patra ayah, kajak beuet u Ceutrueng. Hana lôn peugah haba mi. Geukalon raut wajah seolah-olah brat, tapi geutamah lom neuk. Jawaban teuk kateupeue keudroe keuneuk. Nyoe hajat lôn bak kah. Adék ayah, adék mantong ubit. Abang kabeh leupah, kah saboh. Nyang lôn harab jawaban na bak, jawaban akan kateumé padum thon ukeue. Tiba-tiba mi meutuwah lôn kalon raut wajah yang tidak pernah mengharap. Lôn kesampingkan semua angan-angan. Lôn keubah mi meutuwah, lôn kheun ayah meunyoe nyan pinta droeneuh, lôn siap lôn jak beuet, neumeudoa lôn beumalem beujeuet keu ureuëng. Lôn beudôh, lôn kheun beujak ayah tajak bak ilée neuk. Péng gohlom na, buet geukoh ôk di keudè. Watée nyan geubri watée ka saba neuk 4 buleuen. Dari mulai sigohlom sampai trok buleuen Muharram, 4 buleuen lôn wét-wét di gampông. Saya menyaksikan bagaimana kawan saya melanglang buana berangkat kuliah. Até nyoe peudeh mi, lôn seolah-olah hana yum. Watée nyan geukheun nyoe ka trok buleuen keupeuet neuk. Singoh kuintat kah u Ceutrueng. Tepatnya, watée teungoh agenda Muharram, dari glah 1 ék glah 2 geuintat lôn u dayah Ceutrueng geukheun bak Abana Aziz watée nyan, "Nyoe aneuëk lôn, lôn titép, hana lôn saweue Teungku." Dan itu kenyataannya. Hana pernah lôn saweue, Honda hanjeuet lôn mé dan lôn ureuëng awam. Neudidik aneuëk lôn meunyoe batat teuseurah droe neupeujeuet keu calon ulama di masa yang akan datang. Doa bak lôn, raseuki lôn mita cula calo, insya Allah akan lôn peunuhi. Lheueh geuintat, tidak pernah beliau menjenguk saya ke pesantren, melainkan saya yang pulang. Mi meutuwah, tasingkat cerita. Rupanya, glah watée lôn kalon berkeluarga, tepatnya thon 2002, barô meurumpok jawaban. Pakon meusti lôn gak jok u dayah jameun, han geubi jak kuliah. Rupanya, watée droeneuh nyan neuwoe bak Allah. Meuninggai dunia neuwoe bak Allah Taala dalam kondisi husnul khatimah, seupôt hamé menjelang malam Jumat. Watée nyan mi meutuwah geupeusan bak Teungku Imum Syik, bukan pada keluarganya. Seandai jih lôn meuninggai, Teungku Imum Syik neupeugah bak aneuëk lôn nyang na di dayah Ceutrueng, neuyue dong imum keu maté lôn, nyan keuh nyan jawaban kujok jih u dayah 7 thon nyang ka u likot. Geubeudôh Abi Imum Syik watée uroe keujadian meuninggai ayah ulôn tuan. Keubeutulan seupôt preh sampoe geuwoe keuluwarga uroe Jumat beungoh. Watée nyan geukheun Teungku Taufik, uroe nyoe lôn sampaikan amanah dari almarhum, bék na ureuëng laén nyang dong imum, keucuali gata nyang pernah geujok u dayah Ceutrueng jameun. Inilah jawaban gobnyan geujok gata u dayah. Lôn beudôh mi, lôn woe watée nyan, santri ikot pulang. Rupanya Allah memberikan kenikmatan yang lain. Karena pernah geucok aneuëk geujok u dayah, tuboh ayah ulôn tuan masih tergambarkan bagaimana lantunan Al-Quran dipapah ikheun lé santri nyang sejumlah 100 droe, iduek ikeulileng tuboh ureuëng syik lôn tanpa suruhan apa-apa. Bergema kalimat Al-Quran karena berkat anaknya pernah disinggahkan ke pesantren. Hana meumada óh nan mi. Watée lôn peutreun, lôn peutamong manyét ayah ulôn tuan dalam ruang pemandian, geukheun lé Teungku Imum, "Hanjeuet ureuëng laén teumanoe. Muong, uet lé gata jeuet kamoe nyang pandu. Nyoe adalah ayah droe keuh nyang dititipkan amanah jaroe aneuëk lôn bri seumanoe tuboh lôn." Selanjutnya lôn peugafan, lôn peutreun ukeue rumoh menjadi imam. Bahkan yang paling fenomenal ureuëng syik lôn saat berada di kuburan makbarah, lôn tuan hana pernah lôn talikin ureuëng. Tapi watée nyan geukheun lé Teungku Imum Gampông dan Abi Imum Syik, "Nyoe permintaan yang terakhir, hadapkan wajahmu dengan batu nisannya." Talikin ayah Teungku Taufik. "Hanjeuet lôn Teungku Imum, nyoe wasiet yang terakhir, lidah aneuëk yang mengucapkan talkin adalah pintanya." Sehingga semua prosesi saya lakukan karena pernah jameun geutitép u dayah Cot Trueng sampoe thon 2019. Ci neubayangkan uroe nyoe mi, seandainya ureuëng droeneuh nyang neuduek malam nyoe mandum hana neupeuduli aneuëk neujok bak pesantren, begitu na tawaran sekolah yang akan menentukan, seolah-olah menentukan nasib keberhasilannya, neukeubah pendidikan dayah, neuingat keberhasilan tidak akan kita dapat dalam kehidupan kalau bukan dalam pesantren. Oh Teungku, hana makna udeb, hana kuliah. Nyoe siga itam nyoe malam nyoe. Ka lheueh S2 meuikot-ikot ngon Nabi di Paya Dua. Ureuëng nyang kejar akhirat, dunia akan dia dapat. Tapula padé timoh naleueng, bék neubayangkan neupula naleueng timoh padé. Tamita dunia, akhirat akan ikut bersamanya. Tapi neubayangkan mi, seandai jih malam nyoe ureuëng droeneuh nyang ka tuha hana pernah neubayangkan aneuëk neuyue jok bak pesantren. Watée nyan tanyoe makin uroe makin tuha. Tacok aneuëk tayue jak kuliah keudeh u Jakarta. Nyang hayeue tayue jak keudeh u Jerman, u Australia, Malaysia, luar negeri. Tidak pernah kita singgahkan dia ke pesantren. Uroe makin uroe, umu tanyoe makin tuha. Nyang jameun muda jinoe tuboh ka leumoh, kulét ka mulai krot, óh lheueh nyan ôk ka mulai putéh, nafas sudah terengah-engah. Watée nyan barô teuingat teuéh ateueh tika takheun bak ureuëng. Ci neupeusan sigoe aneuëk lôn nyang na di pesantren tayue woe siat. Aneuëk lôn nyang na di Jerman, aneuëk lôn nyang na di Australia, nyang i dayah hana teuingat geuh, geuyue woe. Watée trok iwoe aneuëk nyang kuliah di luwa nanggroe, trok u rumoh, ikalon ureuëng syik ka teuék, iklik wajar. Tapi mi nyang membuat kita pilu adalah watée geukheun lé ureuëng syik inong jih, "Neuk, nyoe mak, nyoe mak mungken hana treb lé udeb. Ci baca Yasin sigoe troh neuk keu mak. Mak, neuyue baca Yasin, nyoe neuk. Mak, dari ubit lôn hana pernah neujok bak pesantren. Dari ubit lôn hana neuintat keunoe u dayah Rama 2 bak Abi Muzakir. Dari ubit lôn tidak disinggahkan ke majelis taklim, majelis ilmu agama. Kiban cara mak lôn baca Quran?" Neuk, uroe nyoe permintaan mamakmu yang terakhir. Gata jameun hana keucukup, segala keucukupan kuberikan. Lôn kirém beulanja, lôn bayeue SPP. Uroe nyoe permintaan mamakmu yang terakhir, tolong bacakan Yasin, han leupah mak hana lôn teuoh. Geukheun lé ureuëng syik, berarti meunyoe meunan hana yum udeb gata. Sidroe ureuëng syik nyang geupeurayeuk aneuëk watée ka rayeuk geukheun hana yum udeb. Tentunya anak itu menangis tersedu-sedan, tidak mampu menjawab tantangan dan permintaan yang diharapkan oleh orang tuanya. Watée teungoh heuning, rupanya na sidroe aneuëk nyang jameun watée lahé tuboh itam lagée thon. Igoe boneng 3 mètè ukeue. Ôk keureuteng lagée santri mi. Mata ijuleng. Watée nyan geutanyong lé lakoe soe taboh nan, neuboh jubang keudeh ram pukeue. Watée geutanyong, "Bang, nyoe aneuëk tanyoe nyang phon nyoe keu jeuet laén that lé. Hana hi tanyoe dua deuh, hi tanyoe keuren dan ganteng cantik, nyoe keu jeuet laén that meukleh lam kawan." Geutôi lé lakoe, "Aneuëk phon biasa jih aneuëk latihan, biasa ya." Lakée meu'ah nyan aneuëk phon. Ho tajok! Cok jok ujar keudeh u Cot Trueng, jok keunoe Rama 2. Nyang kira-kira reuloh lam kawan geujok u dayah. Trok u dayah tiep uroe peulaku teungku. Ikoh silop teungku, irudah ibabah tulée teungku, óh lheueh nyan ileueb ban honda teungku, na saja keujadian. Nyang jameun geujok u dayah, rupanya watée gobnyan ka tuha, teuéh ateueh tika. Watée nyan iwoe, ka lheueh ibeuet bak abi 6 thon 7 thon iwoe u rumoh. Troh ukeue ureuëng syik hana ipeututoe. Lé itu seumayang icok Quran iduek bak ulée ureuëng syik. Karena pernah ibaca dalam kitab Al-Mahalli, Bacalah Yasin ala mautakum. Di ateueh maté kalian, termasuk di ateueh maté ureuëng syik kalian. Ibeudôh ibuka surat Yasin. Ibaca bacut-bacut, bacut-bacut sampai beh surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampai beh surat Yasin ni. Watée nyan tanyoe nyang ka teureungah-eungah, teuhah mata teubiet su, soe gata neuk. Antara sadar dan tidak, tanyoe tatanyong soe gata neuk mangat that lantunan surah Yasin nyang gata baca. Yang itu sudah saya harapkan dari anak tadi tidak bisa, Mak. Nyoe lôn, Mak, nyang pernah neujok u dayah jameun 7 thon nyang ka u likot. Karena neujok pesantren jameun, uroe nyoe lôn ka leupah lôn baca Yasin. Uroe nyoe, Mak, bèk neuingat keu lôn. Bèk neuingat keu tanoh blang rot barat, Mak. Bèk neuingat lampôh rot uneuen, Mak. Neukheun kalimah la ilaha illallah. Ipeutalikin ureuëng syik. Tanyoe nyang laloe ngon donya tidak akan bisa menjawab kalimat la ilaha illallah. Ijak bak gata, gata bi kemudahan kepada mak lôn beurôh geukheun kalimah la ilaha illallah, geupeulahé lôn lam donya, geujok lôn u dayah. Buktikanlah ya Allah kekuasaan-Mu karena na aneuk nyang berilmu pengetahuan agama. Singkat cerita, Mi, geuteumé ucap kalimah la ilaha illallah dalam pangkuan aneuk nyang pernah geujok u dayah. Bèk yo neuh. Bèk neubayangkan aneuk hana masa depan. Bèk neubayangkan aneuk hana kehidupan di masa yang akan datang. Cukup le uroe nyoe orang-orang yang lulusan pesantren dan dayah itu memiliki pendidikan yang lebih tinggi daripada orang-orang yang tidak berada dalam pendidikan dayah. Bahkan di tempat kamoe, di tempat lôn tuan jak beuet, di tempat dayah Cetrung yang induk, sangat banyak guru-guru di sana sudah meraih titel S2. Bahkan ada seorang guru kami, Abi Sapri, yang sudah menyandang titelnya Doktor Walid Jufri, titelnya doktor yang dulu juga mereka mengucapkan fa'ala yaf'ilu fa'lan di Cong Balè. Bèk yo neuh Mi, donya nyoe sementara. Aneuk neucok neujok keunoe. Oleh nyan na pertanyaan, Teungku. Ilôn kujok bak teumpat nyang ka hayeue mantong, ka ramé ureuëng, beda nyoe. Meunyoe neujok bak teumpat nyang ka ramé, bukan berarti tersudutkan, artinya na kurang lebih. Kadangkala bak teumpat ramé, peduli kepada aneuk tanyoe dari seorang pimpinan kurang didapatkan olehnya karena faktor banyaknya santri. Uroe nyoe pendidikan hinoe saban lagèe Cetrung cit. Ka lheueh takalon keudroe teubunoe. Bahkan padum uroe nyang ka likot ayah nyang ibtidak kitab nyoe. Artinya, ini merupakan manifestasi, cerminan, representasi, perwakilan daripada pendidikan nyang na di dayah Cetrung, han meugeusé barang meusititik pun nyoe. Meunyoe kon ureuëng droen peuramé, tameulakée bak Allah Taala beuramé santri nyang na di gampông Teupin Reusit, wabil khusus di Dusun Alu Garut yang mulia nyoe. Yang selanjutnya kepada santri yang terakhir, adoe meutuwah meudoa keu ureuëng syik meunyoe gata tinggai di dayah. Karena satu hal yang sangat istimewa bagi seorang anak di dayah adalah yad'ulah, yang item meudoa keu ureuëng syik saat beliau mereka meninggalkan dunia. Waktulah yang membatasi kita, ureuëng syik lôn bandum. Tidak terasa sijeuem kureueng leubeh kita bersama, karena ada agenda berikutnya, yaitu pembahagian hadiah yang mana nyoe adalah membutuhkan waktu dan durasi yang sangat lama. Insya Allah, di lain kesempatan geutanyoe akan berjumpa kembali. Leubeh-leubeh nyoe merupakan rumoh ulôn tuan, tempat ulôn tuan dan tanoh yang mana pernah kami bersama dulu di dayah yang mulia Raudhatul Ma'arif Al Aziziyah Cetrung. Menutup pertemuan kita malam ini.